As Christians, when the katakata of life shele, our heart no dey cut because we get assurance of glory inside Christ Jesus. Correct person there. I welcome you to this ogbonge channel, Favours Blog, wey dey give you better better things wey dey build you up both physically and spiritually. Here we dey make sure say everybody dey grow together for this life. They say na hand wash and na hand take dey clean. You know how the matter dey be. This na the first time wey you dey join us, or you don join us before but you never do the needful. Wetin be the needful? Hit the subscribe button. Touch that thing be like bell for notification bell. So anytime we drop video, you go be one of the first persons to know say better don shele on top Favours Blog. As the matter dey hot, we go dive right into wetin we bring up for you today. No go anywhere, we dey come back. I welcome you to Open Heavens Daily Devotional for Saturday, wey be the 8th of July, 2023. Our topic for today na the hope of glory. Our Bible reading, e dey come from the book of Romans chapter 5, from verse 1 go reach 5. Romans chapter 5, from verse 1 go reach 5. And our memory verse na from Romans chapter 5 verse 2, wey talk say, "By whom we also get access into this grace wey we dey stand so, and dey rejoice in the hope of the glory of God." Make we see the message for today. Colossians chapter 1 verse 27 tell us say, "To whom God don make known wetin be the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, wey be Christ in you, the hope of glory." The Bible also talk for inside Hebrews chapter 11 verse 6 say, "Nobody go fit please God without faith." For anybody to get the hope of glory, that person must choose correctly who e go serve. Joshua 24 verse 15 show us. And e take faith to choose rightly according to our memory verse for today. Through faith in the living God, we dey justified as the redeemed of the Lord. Jesus Christ, wey be the author and finisher of our faith. Him come save us through him death by the washing away of our sins with him blood. This na why Bible talk for inside 1 Corinthians chapter 15 verse 13 say, "But if resurrection of the dead no dey, then Christ no for rise. And if Christ no rise, then our preaching e dey in vain, and your faith also e dey in vain. But now, Christ don rise from the dead, and he don become the first fruit of those people wey sleep." 1 Corinthians chapter 15, from verse 13 to 14 and 20. The scripture above na im be the basis of our hope of glory. The scripture also talk say, if na for only this life na we take get hope for inside Jesus Christ, then of all the men for earth, na we dem suppose pity pass. 1 Corinthians 15 verse 19. This na why as Christians, our heart no dey cut us when the katakata of life come, because of the assurance of glory wey we get for inside Jesus Christ. Our hope of glory no be empty hope o, because we see am say for inside Revelation 21 verse 1 to 7 say, we dey assured of new heaven and new earth, wey be like say pain, sorrow, lack, sickness and even death no go dey again, because death sef go dey swallowed up in victory. 1 Corinthians chapter 15 verse 54 also show us. Therefore, my beloved, to get this hope inside you, you need to accept Jesus Christ as your Lord and Savior today. And if you don accept am, make sure say you no look back, because Jesus Christ talk for inside Luke chapter 9 verse 62 say, anybody wey don put him hand on the plow and e come look back, e no dey fit for the kingdom of God. I dey pray say the Almighty God go keep all of us inside himself till the end. In Jesus' name, amen. As we don hear today message so, make we take this prayer point together. Father Lord, thank you for the hope of glory wey be Christ in me. I dey pray say you go help me to stand gidigba inside you till the end. In Jesus' mighty name, amen. Na Pastor E.A. Adeboye, wey be the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God, na him write this Open Heavens daily devotional. God bless you. I welcome you back from that betalicious session. How you find am? Talk true. E make sense. E make sense, abi? E make sense. All right, now abeg hit the subscribe button so that you go be part of this family. Like this video, no forget to like the video. Drop your comment and no forget to follow us on all our social media platforms. E dey show for your screen like this now. Follow us for TikTok. Till we come your way again with another betalicious ogbonge video. Don't forget, this na still Favour's Blog, and na me, your sister, your home girl, Lawuru Favour. Na I dey run the show together with you, my esteemed subscribers.